Ассаламу алейкум, аман къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн бизге студиягъа къонакъгъа Бостанланы Борис келгенди, дуниягъа белгили чемпионубузду. Аны бла ушакъ бир этейик, сиз да бир къарагъыз. Борис, ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Сау болугъуз келгенигизге. Келигиз, сизни бла бир ушакъ этейик. Кесигизни юсюгюзден къысха хапар бир айтыгъыз. Спорт бла къачан кюрешип тебирегенсиз, къайда туугъансыз? Мен Средняя Азияда, Киргизияда 45-й годда туугъанма. Анда. Аны бла алайда мени атам тракторист эди, мындан кетгинчинге дери анда да тракторист болуп тургъанды. Аны бла алайда школда окъуй, уллуракъ болуп тербегенлейиме, ол тракторну чархлары бла, зат бла былай ёрге этерге, неме этерге, аллайла эте, кюреше тургъанма. Аны бла хар ким бери родинасына, немеге келирге дейле да, Кавказгъа бери. Аны бла бери келебиз. Бери келип, школда окъугъан заманда акъыртын спорт бла кюрешип тербегенме. Немени бир да бек сюеме, штанганы былай, керти штанга да джокъ эди ол заманда. Бизде алайда клубда, Къамиш-Къулакъны клубунда, немеди, алайда. Биз да алайда ары-бери эте, тюрлю чархла, не биле, кёлтюре тургъанлай, Бурлакъланы Сали Сабдуллаевич, сау болсун, кеси да ёмюрю урушда лётчик болуп, мингледен артыкъ вылетле да этип, бизни ол къыйын заманда бери келип, не неме этгенлигибизге, кёчюп келген неме затды да, немеде, совхозубузгъа директор болуп, кёп джылланы ишлеп, къарачай миллетге бир да кёп болушханды алайда, неме этерге, устроиться да этерге, иш да табып, не зат да этип этерге. Аны бла бизге да алайда джап-джангы рекордный бир штанганы сатып алып береди клубгъа. Вот аны бла алайда кюреше, кюреше туруп, Джанибекледен да бир джаш, неме, сельсоветде кассир болуп тура эди. Ол былай эртдерекден тамада эди, менден, штанга бла да кюрешгенме дейди аскерде. Ол да былай анда-мында затланы да кёргюзте, кюреше келип, бир джылны ичинде алайда келген, кюрешген, не зат этгенлени да озуп, неме этип, и аны бла ма алай къыза-къыза кетдим, ма андан бери кюрешип турама штанга бла. Штанганы тышында да подсобно былай гирле бла да кюрешип турама. Советский Союзну заманында чемпионат мира зат джокъ эди, гирледен неме бола эди. Северный Кавказ, андан уллу болмай эди. Неме, Всероссийские игры деп бола эди, аны все, аллай. И къуру Северный Кавказ эди. Бир джыл бир республикада, бир джыл бир республикада, ма алай кесингде болгъандан сора ары бара эдик. 16 джылны кесибизни, немени, областны, Карачаево-Черкесияны барып, къарачайча джыгъышханла, гир кёлтюрген, и къол ташатхан, барып, кёп джылланы хорлап келип тургъанбыз алайда. Ма алай. Бусагъатха, значит, штангадан немени, школну бошагъанлайыма институтха киреме Ставропольда, зоотехнический факультетге. Ол факультетде джыл джарымны окъуп, юйюме келеме. Юйюме келип, юйде да каникулланы туруп, ызыма кетип бара, спортивный сумкамда былай башы ачылып къала эди, анда былай белибауум кёрюнюп тура эди, мени штанга белибауум. Кесим да ол заманда ол джангы Икарусла зат да чыкъгъан элле да, немеди, былай бир ряд, бир орунну алып барып тургъа деп неме этип, къатчыгъыма салып къоя эдим. Эсентукда тюшюп, бир лимонад ичип, бери келип орнума олтурама десем, бир мазаллы джаш олтуруп турады къатыма, сумкамы да бери этип. Джукъ да айтмайма да, кесим орунчугъума олтурама, бара тургъанлайыма, былай картинкалада, затда кёре тургъан эм. Дунияны башында андан залим штангист джокъ эди. Рудольф Плюкфельдер деп. Ол город Шахтада тренировать эте эди штангистлени, кимни алса, барын чемпион мира этип тура эди. Алексеев, Давид Ригерт болгъанланы, затны. Сора меннге сорады ол: «Сен да штанга бла кюрешесе?» «Хо», — дейме да. «Да былай, да былай, Ставропольдан къой да меннге кел, мен алайда вечерний РИСИ институтха салайым, менде кюреш неме эт», — дейди да, аны бла Ставропольну къоюп, анда неме, инженерно-строительный институтну вечернийине киреме Ростовда. Мени биринчи обогатительный фабрикагъа салады ишге. Алайда былай немерек, игирек кёлтюрюп тербединг, сора шахтаны тюбюнде тургъанла салып, алайдан кёбюрек ачха да, не зат да алып, неге да этербиз, дейди да. Аны бла алайда бир тап да неме этип, мени бек кёп чемпион болуп тургъанладан да «Кючюнг, Къарачай, бу неме кючюнг, аман немеди», — деп, алай этип мени махтап турады да, анам ауругъан этеди. Юйде эгечим зат неме джокъ, киши къараргъа джокъ, къоймай юйден келип, мени бери алып келип къалалла ызыма. Аны бла анама да къарай юйде да, арбазда да ол Бурлаков Салис Абдуллаевич, сау болсун, джандетли болсун, ол берген штангада да юйде тренироваться этип, ма алай туруп, аны бла анда-мунда ким болса да анама къараса, барып, Ставропольский крайланы затны хорлап, ма алай эте турама. Вот. Аны бла анам игирек болгъанда немеге, спортротагъа тюшеме. Спортротагъа тюшсем, алайдан энди ары кетеме десем, алайдагъыла да меннге къадалалла да къалалла. «Сени ченибиз джукъ къояллыкъ тюлбюз бизде», — дейле да, ма аны бла кюрешип туруп, ол заманда кёп джерлеге да барып, не да этип, къоялмайма да, ма ветеранлада да бир 25 джыл барып кюрешип турама. Былай алсанг, ветеран зат дегенликге, немеде соргъанма, Олимпийский комитетден да, ол тяжёлый атлетиканы президентлерине барына барып неме этсем, чыртдан да юниор деп болады сабийлеге, 18 джыл болгъанлагъа, взрослыйле дейле, бир 30 летге дери, ветеран дейле, андан сора инвалиды деп болады ол, аллайла. Любой джерде хорладынг, например, мирни, медали да, грамотасы да точ бирча эди дейди, сыйы да, неси да ма алай. Чырт неме этме, анда-мунда былай киши неме этген болса, ол адам, неме, ачха зат тилесенг, былай да былай, спортду къачан эсе да не кюрешип, не да спортну сюймеген адам неме этеди, былай неме этип, ансы ма алайды, сенича бусагъатдача алай ветеранлада барып, дунияны башын затны хорлап турсакъ, биз даже бу ишибизни къоярыкъ эдик деп, ма алай сый берип, ма алай этип, ма бюгюннге дери, значит, гирледен бир беш-алты кере чемпион мира болуп, мастер спорта международный классны алдым. Штангадан да кёп кере барып, мирлени да хорлап турама анда да, ма алай. Вот. Сау болсун, эртеде 90-й годладан Батчаев Борисни, Ижаев Омар, ма былайда тургъанны, сизни телевиденияны къатында ишде ишлеп тургъан Байрамуков Рамазанны, барын ол замандан таный эм да, Аллах болушуп, былай десем, чырт сёз да айтмай, не сёз барды, ма быйыкъда ачхачыгъынгы да береме, билетле ал да, не да ал да бар деген, къайры мен ийип турма, мен тургъанлай. Барып башха джерде да неме этме, тилеме деп, ма алай ариу айтып неме этсе, ол кюнню затны орун тапмай турама кесиме. Былай джыламукълуракъ да адамма да неме этерге, не да этип, алай этип турама. Аллах юйдегисине, несине да аны саулукъ берсин, болгъанын да этсин. Рамазан Пахатовичден сора да немени, заводубузну директору Тамбийлени Аубекир Хасанович, ол да былай уялмай барып тилесем, кёп кере ие турад мени. Андан сора Ижаев Умар, Батча Боря да, ала да болушалла, хаман былай неме этсем алагъа, хаман быладан тилеп турма анга ала десем, ала да болушалла. Борис, Аллах болушсун, мындан ары да кёп джылланы бизни ма бу джетишимлеригиз бла къууандырып турургъа. Борис, джаш заманда, джангы башлагъан заманда биринчи хорламларыгъыз къачан, ненча джылыгъызда ала тебрегенигиз? Мен уже седьмой классда биринчи кере Эркин шахаргъа баргъан эм соревнованиялагъа. Неме, первенство области да бары. Вот алгъа барсам, алайда былай мотоцикл бла келген эди, гиджилы келген бир киши десем да болур эди, кимле да ол заманда ол джукъ алып турама эди, турмайма эди, ансы гиджилы келген бир черкес джаш, ол эди хорлап тургъан мени. Ма алайда, значит, ол заманда, мен кёлтюрген заманда жим да бола эди, рывок да бола эди, толчок да бола эди. Экибиз жимлени да бирча этебиз по 80 килограмм, рывокланы да бирча этебиз по 80 килограмм. Толчокга джетген заманда 105-лагъа джетебиз, ол 110-ни тебералмайды, мен 110-ни теберип, хорлап, мен андан сора аны соревнованиялада кёрмедим, джукъда да кёрмедим, ма аны бла сборный областда, сборный крайда соревнованиялагъа барып айланып турдум. Борис, чемпион болур ючюннге къалай болургъа керекди? Къарыулу болуп тууаргъамы керекди, кёп кюреширгеми керекди, тренеринг иги болургъамы керекди? Ма бу джаш акъылынга къалай сёзле айтыргъа боллукъду, ма аны юсюнден? Къарачайда сёз да барды, алай да бола да болур, анасындан ма бу тулпар тууду деп, аллайла да барды, бурун айтханла да затда. Андан сора былай, анда-мында былай добар Жашчыкъны, затны кёрсенг, бу уа керти тулпарды. Не затда да борьбагъа барады, боксха барады, штангагъа барады. Алайда бу аман зани болуп, ненди хорларыкъды деп, алайда айталла. Конечно, саулугъу болгъан адамгъа не затха да ол игит кючю не затда болгъаннга. Но керти спортда достиженияла этип, уллу соревнованияланы, затны барып да хорлар ючюн, конечно, неме, иги тренеринг болса да иги, условиянг болса да иги. Но эм главный аны ичинде, не немеде да тур, условия неде да. Ол адамны желаниясы болса, хаман ол затны сюйюп, кече-кюн да эринмей, аны бла кюрешип, неме этип турса, андан уллу достижение жокъду. Школда, неде да, окъургъа да чабып, атасына, анасына да тынгылап, аны бла спортха келсе да, кёрюп турабыз да, былай жаш адамчыкъланы, затны, бир кюнню келсе, бир ыйыкъны келмейди. Ол ыйыкъны келсе, ол бирине кетеди. Андан бу спортдан ол бирине кетеди. Штангагъа барсам, анда не болады, къайда эсе да бара тургъанлайыма, бир жерде биреулен аллыма тюбеп къалса, штанга бла кюрешип, мен аны уралмай къалгъан да боллукъма. Каратэ бла барып, Зульфигъарда кюрешсем, мен аны урдум да, агъыздым да къойдум ары деп, ала бары бош затладыла. Эм главныйы, желаниянг болуп, только аны бла кюрешип турургъа керексе. Кече-кюн демей, къуру кюрешип. Кёремисе, ол фигурный катаниялада, затдагъыла сау кюнню кюрешип турадыла. Бу да точно алайды штангада. Только кюрешип турургъа керексе. Андан башха жукъ керек тюлдю. Борис, а ма бу аш достижениялагъа, жетишимлеге влиять этемиди? Не тюрлю ашны ашасанг да жараймыды? Огъесе бир тюрлю аш игимиди, спортха жараулу бир тюрлю аш? Ой, къарнаш, андан тюз вопрос айтырыкъ да тюлсе. Меники айран бла этген отжимать этип, ёмюрюм, жаш заманда да бусагъатда аны бла кюрешип турама. А бусагъатда особенно, иги бери, перестройкадан бери айланып келген заманда, любой вид спортну ал, ала къуру ашагъан бла, не бай жашасала да, не неме турсала да, ол юйде ашарыгъы алагъа жетмей, алагъа неме этмей, тюрлю-тюрлю затланы сатып алып, аладан ичип, ма алай неме этедиле. Конечно, ол ичген, ол неме этген бары, кол этдирген бары, алагъа ол кёлтюрген, не чабышхан, не жыгъышхан, не неме заманда кюч берип неме этед. Аны да немеси барды, заманы. Ол замандан сора ол сени юсюнгден кетген этед. Кетсе, сен ол алгъын тургъанынгдан да неме боласа. А ол хаман этип тургъан адамла всё равно бир кюн болмаса да, бир кюн къоялла да спортну. Ол спортну къойса, уже аланы саулукъларына, немесине ол ёмюрде билинмей къаллыкъ тюлдю. Ол бир да неме затды. Алайды. Ансы, конечно, ашарыкъдан бир да уллу зависит этеди. Примерно, эт бла айранны, немени табдырып ашап турсанг, болду, аны къайда питаниясы да керек тюл, тюрлю затлары да керек тюл, ма алайды бизники. Борис, саулукъ дегенли, ма уллу спорт, большой спорт дейле да. Ол спортда кёпле кюрешгенле санларына кёп заран алгъан этедиле дейди. Вот, бодибилдинг болсун, бокс болсун, башхасында къартылыкъларына саулукълары къалмай, тап сакъат огъунакъ болалла дейле. Ма сизни юсюгюзде спорт саулукъгъа жараймы, саулукъну аман этемиди, къалай кёресиз аны? Мени эм бек Аллах тутуп турады. Аллахдан сора мени ма бу заниматься этген неме этип турады. Ма былай барып тренироваться этдим. Ол тренироваться этген кюнюмде, былай анда-мунда всё равно ол кетген заманла келеди. Бир 10-чу классда окъугъан заманымы дегенча, ма алай спорт бир да кючлю жарайды саулукъгъа. Бир да кючлю. Сора муну бла кюрешсенг да, тюз кюреширге керекди. Барсанг, кесинги хаман бек уруп турмазгъа керекди. Не къадар гитчерек затлада, кесинги да бек да къыйнамай, эм главныйы техникады. Техника бла саулукъ. Ол техникасын кючлю неме этип турсанг, сен, билдинг, аны бла кёлтюрген да этериксе, ауругъан да этип да неме этерик тюлсе, саулугъунг бла да турлукъса, не да боллукъду. Кесинги бек уруп турмазгъа керекди. Эте бер кюн сайын да, через день да тренироваться. Мен жаш заманымда беш кере эте эдим бир ыйыкъда, например, 300 тонналаны кёлтюре эдим, санасам. Аны бла бусагъатда мен бир 6-5 тоннаны кёлтюреме. Юч кере этеме. Но мен чырт кесими бек урмайма. Гитче затлада кюрешиб турама. Ол керек кюнюнге, былай бир неме къалса, анда-мында бир айда затда бир кере бир практиковаться этдинг, ма алай этиб, только олду сени тутарыкъ. Аурутмай, джукъ да этмей, джугъунг да неме этмей тургъан. Борис, кюрешген дегенлей, бюгюнлюкде кюрешгенигиз къалайды? Эртденден ингирге дери этген затларыгъыз неди? Чапхан, джюрюген, кётюрген, скакалка, аллайыгъыз боламыды? Сора ма бу соревнования, эришиулеге джетсе, кюрешгенигиз бегирек этемисиз, огъесе алайлай къоюбму олтурасыз? Штанга бламы кюрешесе, къайсы вид бла кюрешсенг да, керти спорт бла кюрешген адам къуру ол затха джабышыб турмай, башха тюрлю затла бла обязательно кюреширге керекди. Чабаргъа да керекди, секирирге да керекди, не зат да этиб турургъа керекди. Прыжокла с места, прыжок в длину, высота, не дейим, кесинги тюрлю-тюрлю развивать этиб турмасанг, кёлтюрлюгюнг да иги кёлтюралмай къаллыкъса. Алайды. А соревнованиягъа тербеген заманынгда, ол заманда немеди, бу соревнованиягъа баргъынчынга дери кёб тюрлю движенияла этесе. Тягала, не дейим, лёжа жим, алайда приседание, алайда, не дейим, сеннге, швунг зат деб болады, ол бир тюрлю затланы этесе. Ол керти соревнования джетсе, уже сен къуру ол анда кёлтюрюр затла бла, рывок, толчок, ала бла неме этерге керексе, бегирек кюреширге, былай уллу веслеге да чапмай, техникасына, несине да келишдириб, ма алай. Борис, ма миллетибизни юсюнден да бир сорайым. Миллетибизни ичинде адамла спорт бла кюрешгени къалайды? Сора талантливый дейбиз да, пахмусу спортха аллы, чемерлиги болгъан къалайды? Кёбмюдю ичибизде, азмыды? Мен айтама да къачан да. Любой вид спорт бла кюрешсе, любой адам анда достижение этмей къоярыкъ тюлдю. Уллу былай, къайсы вид спортну сайласанг, ол спортха кесинги бериб, кёбюсюне анда кюрешиб турургъа керексе. Ансы бюгюн борьбагъа бардынг, тамбла каратеге бардынг, энди бусагъатда ол бои без правил деб да чыкъгъанды да, то ары кетдиле, то бери неме этдиле, аллайла этиб турсанг, бир джерден бир джерге чабыб, биринде да джокъ эталлыкъ тюлсе. Сора аны тышында, былай алсанг, бир да кёб бала барды, кючю да болгъан, результат да этерик, не зат да этерикле. Ну, аланы кюрешдирген бир да къыйынды. Билдингми? Бир да къыйынды. Аланы кюрешдирген. Аллын башлагъанлыкъгъа ахырына дери бармай. О, къайда, бармайла да кесекчик. Особенно къуру Къарачайда алай, былай где-то под мастер спорта не бир зат этди, андан сора уже тохтады. Тохтады да къалды, билдингми? Бизде бусагъатда былай алсанг, игирек баргъан вид спорт, национальный борьба. О, андан бурундан бери да немеди, хар джыл сайын бир чемпион мира зат чыкъмай къалмайды ол къарачайча джыгъышхандан. Бир да залимди ол вид спортубуз. Аны тышында армспорт. Экисинде бир да немедиле. Результатла да кёргюзтюб, неге да неме этиб барыб туралла, ол эки вид спортда бир да немедиле. Аны былай алсанг, къаллай залим вид спортду, лёгкая атлетика. Ядро теберген, копьё атхан, высотагъа секирген, неме этген, ол кеси да олимпийский вид спортду, ала, билдингми? Чырт ёмюрде кишини кёрлюк тюлсе, бизде аллай вид спортха былай баргъан къой, даже анда-мында кюрешеме деген адам джокъду аллай. Былай, конечно, желательно, не къадар сый да, не зат да болургъа, олимпийский вид спорт бла кюреширге, чабаргъа керекди. Былай ол немеди, не затха да, неме. А былай а, чырт бир спортну аманы джокъду. Къайсы бла да кюреш, только керти кюреш, результат эт, и всё, ма алай. Борис, ма, саугъаларыгъызны кёребиз, тагъыб келгенсиз, андан да кёбдю, айтыугъузгъа кёре, саугъаларыгъыз. Ма бу саугъаланы къайда алгъаныгъызны бир-экисини юсюнден хапар бир айтсагъыз. Джылына болгъан соревнованиягъа да бармагъанлыгъыма, неме, энтда джангыртыб айтханыма, неме этмегиз. Рамазан Пахатович зат болушуб, ийиб тургъаннга, ол, неме, чемпионат России бла чемпионат миралагъа затха барыб тургъанымда, Тамбиев Бекир да болушуб, сора Ижаев Умар да болушуб, Батча Боребар да болуша барыб тургъаным бла, ол экисинден кёбге да алай бармагъанлыкъгъа, где-то бир 60-гъа джууукъ медаль алгъанма. Билдигизми? Вот. Сора немеди, ма, муну немеде, чемпионат мира немеде алгъанма, Азербайджанда. Вот. Ма бу штангаданды. Бу неме, гирледен, Белоруссияда чемпионат мира. Вот, алай-алай. Бусу Россияны хорлагъаным. Алай-алай, ма алай. Айтыргъа сеннге, къаллай вид тюрлю спорт немеси бар эсе, Олимпийский играсы да, ма бу Олимпийский играладанды, ма, Италияда. Вот. Экинчи болгъан эм анда, Италияда. Вот. Аны айтханым, Олимпиадасында да болгъанма, чемпионат мирасында да болгъанма, Европасында да болгъанма, СНГ дейле. Ол да барды, анда да болгъанма, Россияда да болгъанма, барына неме этеме айтыргъа. Былай таплыгъым болса, барып, неме этип келип турама. Къайда да былай барсам, ол неме болмай, былай неме адам. Ол ветеранланы президентлери болсун, башха миллетлери болсун, Япониясы болсун, кими болсун, тиллерибиз келишип зат этмеликге, бары бла бир да ариу джашайма. Бары былай неме этип, къучакълап, неме этип, кёрселе, ма алай этип, прямо ма алай джашап турама. Барсанг былай, не затынгы да унутуп, алайдан былай кёлюнг не затда неме болуп, бир келип къаласа таб юйге. Борис, ма, дунияны кёп джерин айланнганса, джер-суу кёргенсиз. Эсигизде къалгъан не сейирликле кёргенсиз, ма, баргъан джерлеригизде? Сора экинчи, аны ичинде соруум, къалайда татлыракъ хантланы ашагъаныгъыз, кёргенигиз? Бизни кърал машиналаны чыракъларын джандыргъан, бусагъатда эртдеден бери была да башлалла. Эртде заманымда, баргъан заманымда, бир да кёп джыл мындан алгъы заманда. Алада кюндюз чыракълары джанып айланса, была унутупму айланалла деп алай этиучен эм чыракъларына. Андан сора бир да эртдеден бери, ол бизде да барды бусагъатда да, не затда бек залим да ашаталла. Немеге, эртден сайын ол гостиницада тургъан джерингде тёленип къала болалачыгъа. Шведский стол деп, хаман алайда неме этесе. Бир-бир къраллагъа барсанг, айтыргъа, ма бу ол эшикден ма мында эшикге дери барсанг да, джеталмаз, ма аллай бир стол ма былай тизилип турады. Ол столну юсюнде, значит, хар ашарыкъгъа джараулу къашыгъы да, саууту да салынып турады алай. Андан сора хар затны не бла къуюп алырса. Тюбюнде уллу быллай бёчкелени ичинде ол ашарыкъла салынып туралла. Ма былай барып, алайдан къарадынг, къайсын сюйсенг, аны алып, барын ашап, ма алай. Къайда да игиди, тюзюн айтсанг, неси да, ашарыгъы, неси да, бары да. Борис, энди ушагъыбызны аягъында миллетибизге да бир сёз, алгъыш айтсанг. Не дейим миллетиме? Къарачай миллет кёрген къыйынлыкъланы, немелени бек кёп миллет кёрмегенди. Аны айтханым, бурун тургъан заманларында да таулада, къаялада неме этип, къыйналып, неме этип джашап тургъандыла. Ол къыйналгъанлары зат бла да уруш болуп, урушха болгъан эр киши кетип, тиширыула бла къартла къалып, ала да къалып тургъанлай, 43-й годда немеге, Средний Азиягъа ашыргъандыла. Джолда да, къайда да къаллай бир миллетибиз ауушхан, къаллай бир зат болгъанды. Аны бла ол баргъан джерде да, алайда да келишип, алайда да неме этип, кеслерине орун алып, неме этип, къарачай миллет ишни сюйген адамды да, алайда да орунла алып, не зат да алып, ишлеп, неме этип, болгъан миллет алайда да, не дейим сеннге, былай иги джашаргъа юренип, ма алай тургъандыла. Аны бла всё равно хар ким да ол Родина дейле да, бери неме этген. Миллетиме тилейме, былай, не къадар бир-бирибизге иги болуп, бир-бирибизни уважать этип, ол немени, Средний Азиягъа да, къайры да кёчюп, миллетни къыйналгъанын, несин да неме этип, былай, не къадар джарлыракъ, не къадар немерек тургъан адамгъа бегирек болушуп, аны былай сыйын да кёрюп, не зат да этип, бир-бирибиз бла былай, не дейим, айран уюгъанча ма алай ариу турсакъ, андан сора джукъ керек тюлдю. Аллах миллетибизни кёп джылланы ма былай бусагъатда неме этген, джашатып, миллетибиз былай неде да кесин билдирип, къарачай миллетни уже къайда да уже неме этелле, билелле, неме этелле, мындан да ары, андан да неме болуп, ма былай джашауда къарачай миллетге адамла бары да неме этип турурча, Аллах аллай саулукъ да, не зат да берсин. Амин, Аллах, Аллах разы болсун. Келгенигизге да сау болугъуз. Энтда, Аллах айтса, тюбей-тюбей турурбуз. Сау болугъуз.